Lakhain ko rapor ni lib MSC constituency ke parlo Chukihula High School pathua aklamalong kidam tang chiti ni phai krege thomarni monsam lapen kaching thurpa thepi and ponsi mai kapadopon Bharatiya Janata Party Nilip Mondal Committee pen batir biponsi monsam lapen kaching thurpa thepi and ponsi kidam tang chiti ni phai krege thomarni Chukihula High School pathua aklamalong mai padopon Labangso Mayalong Nilip Mondal Committee Amaphu Bapuram Teron pen kachapahem phubona Mayalong Aluhi Sarpo Manpen KAAC CM Duliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dr Numol Momin MLA Dor Singh Ronghang MLA Rup Singh Teron MLA Bidas Singh England Anparta EM Lapen MSC Satum Chetongdu Song ko rapli sosya song atum lapen JI kathar mate APHL sia song atum nangke thanalam rara phan kapa manghu along ki Arju Dundera BJP along le an sose karbiang long kaching tho bonjia phan claim rapet lo nang pusi kachetong dun aluhia tumpen maya long than pong na setamela bangso ningkan phuang pong elitum ningkan sam ningkarong pe ke long lapen ningkan phuang pong elitum karbiang long atoma no penchen long elitum nili bawan setame borpung penchen long elitum Kanjin Sopo sendiri Cela Haji Lasi ilitum BJP Sokar Wang Depen ilitum leader Tuliram Sa Ake Hai Kijapon Labang Til Setabe ilitum Ningka Rong Pedro Kam Ki Klem Long Atau Kano Doang Setame ilitum Kate Blok Long Lake ilitum Nalitum Pen Kelong Ahirzume Pusinili Cela Haji Bangso ajay me kedeng pon laki jasemet kedam tang peace accord kachetogalam thesi kachetong dun aluhi sarpuatum ansetami lamthe jai tekang kedam tang peace accord kachetogalong karbia khe phan thangnat kana hogave lasi raratu manghunang ni pusi CM Tuliram Ronghang ningje Bangkai lepas ni pilihan non ke laki 26 ta open for all juga thulok laki SC din hota Kalau ada Dilip Sur pen la pen Cingthong pen beskar Bianglong pen Nipali muni thu. Ama SC da case pidar lo da ke paragraph 20 teng pen Inglong asotum si thulong chot ai. Da SC case pidar da SC atau party tum remdet. Ada Dilip Sur pen hala Nipali na thulong pop. Lasi 26 consensus da hala da ke open for all. Tas lo long de la pen ningkan kora drop lo ningkan kora pop leng lo long te la pen alang da India citizen lo long te lake election thulong ek non sit ke babang ke la ke jokat thulo apnake sining kora phobet ata sin kora thok do hala sit kora thok ke la ke open for all non ke bet open for all sir one question is here video si mana ala itu musuh di subita hansip pila ta nisai kita laso mana la kalbit teman kalau pilot mas konsul pen la ke la nira so ke pielo la pen kalbit bane pen tekji la pen non inkori pop prajin pen la tumhan neblong salah bang salah comment pen school la lagi Chukihula pen Sonjit Pro la pen Koilamati pen Samsung Inti Karbiang Long Life